Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫумӗнче йӗрке хуралӗпе тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта хӑрушӑ тата уйрӑмах хӑрушӑ преступленисене уҫасси, ҫул ҫитмен ачасене кукӑр ҫулпа утасран асӑрхаттарасси пирки калаҫрӗҫ. Хӑрушӑ тата уйрӑмах хӑрушӑ преступленисен шучӗ республикӑра чакнӑ. Йӗркене пӑсакансене тытассипе, вӗсене тупса палӑртассипе Чӑваш Ен Атӑлҫире виҫҫӗмӗш вырӑнта, Раҫҫейре вуннӑмӗш. Сывлӑха хавшатнӑ тӗслӗхсем ҫынсене пусмӑрлассипе, мӑшкӑлассипе, хваттерсене ҫаратассипе, пурлӑха ҫунтарассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем тата каварлашса тунӑ преступленисем сахалланнӑ. Наркӑмӑшламҫӑсемпе саккун ҫирӗп. Ку тӗлӗшпе пилӗкҫӗре яхӑн преступлени шута илнӗ. Саккунсӑр ҫаврӑнӑшран 15 килограмм ытла наркотик кӑларнӑ. Вӗсен йышӗнче синтетика хутӑшӗсем те пур. Ытларах чухне наркӑмӑшламҫӑсем интернетпа усӑ курса наркӑмӑш сараҫҫӗ. Ҫак серепене час-часах аслӑ шкулта, техникумпа училищӗре вӗренекенсем ҫакланаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн те, вӗрентекенсен те сыхӑ пулмалла. Ачан кӑмӑлне, тыткаларӑшне тимлӗ сӑнамалла терӗҫ координаци канашлӑвне хутшӑнакансем. Пӗлтӗр ҫул ҫитменнисем 518 преступлени тунӑ. 2014 ҫулхипе танлаштарсан ку кӑтарту 12 процента яхӑн ӳснӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва йӑнӑш утӑмран ҫӑлса хӑварасси пирӗн тӗп тивӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Усал ӗҫпе туслашасран ҫӑлмалли чи лайӑх мелсенчен пӗри – ӗҫ. Ҫавӑнпа та 14 ҫула ҫитнӗ яш-кӗрӗме вӑхӑтлӑха ӗҫе вырнаҫтарма тӑрӑшмалла. Уйрӑмах хӑрушлӑха лекме пултаракан ушкӑнри ачасене пырса тивет ку. Ҫав вӑхӑтрах тивӗҫлӗ кану пирки те манмалла мар. Пӗлтӗр республикӑри канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсенче 87 000 ытла ача каннӑ. Кӑҫал вӗсен шучӗ 100 000 ҫывхарӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин влаҫри криминалпа хӗрӳ кӗрешесси ҫинчен пӗрмаях калать. Пӗлтӗр республикӑри влаҫ органӗсенче экономикӑпа ҫыхӑннӑ пин ытла преступление шута илнӗ. Вӗсенчен 346-шӗ коррупципе тата сӗтев илессипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре 128 халӑх ҫынни пурӑнать. Кашнин хӑйӗн йӑли-йӗрки, культури. Хальччен тавлашуллӑ тӗслӗхсем пулман. Ҫапах та юлашки вӑхӑтра тӗнчипе суя ислампа ҫыхӑннӑ литературӑна интернет уҫлӑхӗнче сарни йӗрке хуралҫисене сисчӗвлентерет. Тӗн экстремизмӗпе ҫыхӑннӑ преступленисене республикӑра шута илмен. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика.